ונתנה תוקף קדושת הלילה. ווער האט השגות? ווער קען האבן השגות אין וואס א הייליגע נאכט? ווער ס'קוקט אריין אביסעלע וואס ס'שטייט, מ'רעדט נישט דברים נישט וואס אונז האבן נישט קיין השגות, אבער וואס האט השגות? ווער ווייסט נישט וואס אלע פוסקים ברענגען, ביצה משנה ברורה און תצ"ד ברענגען אלע דעם לשון פון ארי הקדוש, ודע כל מי שלא ישן כל הלילה כלל ועיקר ועוסק בתורה, נו? מובטח לו, מובטח לו שישלים שנתו ולא יארע לו שום נזק, מובטח לו שישלים שנתו ולא יארע לו שום נזק, דאס אליין, די ווערטער אליין, מען זיצט דא מיט גרויסע גאונים, ס'איז דא אזא לשון אין שלחן ערוך אין ארבעה חלקי שלחן ערוך דא עפעס א מובטח לו שישלים שנתו? נישטא כזה זאך! דא עפעס בכלל א מובטח לו אין שלחן ערוך? וואס הייסט מובטח לו? דאס איז דא אויף איין נאכט דאס איז נישט אויף ליל כל נדרי נישט אויף ראש השנה אויף קיינמאל נישטא כזה זאך! מובטח לו שישלים שנתו עפעס קאכט דא עפעס פלאקערט דא! וואס הייסט מובטח לו שישלים אויף ראש השנה זאגסטו עפעס א זאך איינער זאל אויף זיין 48 שעה און זאגן זיבן מאל תהילים און מובטח לו שישלים שנתו שטייט נישט כזה זאך! דא אויף דעם נאכט שטייט מובטח לו שישלים שנתו ולא יארע לו שום נזק, עפעס פלאקערט דא, די פוסקים ברענגען דארטן די המשך פון דברי הארי הקדוש, ולא עוד, אלא שהוראת חיי האדם בשנה ההיא תלויה בענין זה, די באר היטב שערי תשובה זיי ברענגען דארטן הוראת חיי האדם די גאנצע לעבן פון א גאנץ יאר ווענדט זיך אין דעם וויאזוי מען נוצט אויס דעם הייליגן נאכט, פריער האט מען גערעדט אז מען קריגט דא תורה, רוחניות, יעצט הער איך זיך שוין גשמיות אויכעט, מובטח לו שישלים שנתו, ולא יארע לו שום נזק, דאס איז שוין גאר לעבן. יא, נהג ים קודש, אלע מאכן א תענית דיבור, אבער גארנישט, דער בחור זאל וויסן, איינער גיט דיר א קלאפ, ער וויל דיר זאגן עפעס א טשיקאווע שטיקל, עפעס עפעס א גוטע נייעס, איך האב נישט ענטפערן, זאג נאר נו א א א ב ב ב ב נו א, אבער פאר דו מאכסט די נו א, זאלסטו געדענקען, דערמאן זיך ער שאקלט יעצט א גאנץ יאר. שטופ אים אפ אויף איבערמארגן, דער שיק אים אוועק אויף יעצט אויף אלע רוחות מיט די אלע נייעסן יעצט, פארשטיי ווי דו געפינסט זיך יעצט מובטח לו שישלים שנתו ולא יארע לו שום נזק. רבותי די יסוד די מקור פון דעם ארי הקדוש זאגן אונז אלע ביים תיקון ליל שבועות, נאר די נאר די עולם זאגט עס אזוי האלב פיר פארטאגס, ארום און ארום, פאר די תרי"ג דארטן שטייט ואבא ר' שמעון בכולי חבריא ומרנן ומרינן דאורייתא כל ההיא ליליא בלוען בו, זיי האבן זיך געפלאגט אין לערנען א גאנצע נאכט, וחדוהם, די זוהר הקדוש זאגט זיי האבן זיך געפרייט, ס'איז געווען מיט א שמחה, שפעטער זאגט די זוהר הקדוש אמר לון ר' שמעון, ר' שמעון האט זיי געזאגט, בניי, זכו חילקכון אשרי חלקכם, זכו חילקכון אשרי בגין דלמחר לא תעיל כלה לחופה אלא בהדייכי, די שכינה הקדושה שפרייט אויס א גרויסן חופה, און דער רבונו של עולם זאגט איך גיי נישט אריין צו די חופה נאר מיט די וואס האבן צוגעגרייט קישוטי כלה, זאגט ר' שמעון, ווער איז דאס? די וואס האבן געלערנט א גאנצע נאכט. וכולהון יורשים וכתובין בספרא דדכרניא, זאגט ר' שמעון, דער רבונו של עולם שרייבט אלעמען אריין דארטן אונטערן חופה ספר הזכרונות, וקודשא בריך הוא מברך לון בשווין ברכאן ואתרעי עילאה, שווין ברכאן אין זוהר הקדוש מיינט אלע ברכות, בשווין ברכאן, און שפעטער זאגט ר' שמעון דכל מאן דאשתתף בהדה בהאי ליליא, אונז זאגט מיר דאס ביים תיקון, דכל מאן דאשתתף בהאי ליליא וואס האט געלערנט דעם נאכט, יהא נטיר ער וועט זיין אפגעהיטן עילא ותתא כל ההיא שתא, ער וועט זיין אפגעהיטן אויבן און אונטן א גאנץ יאר, ויפיק שתא בשלם, מען נעמט ארויס די יאר בשלימות, דאס איז די מקור. רבותי די ווערטער, די באוויסטע ווערטער, די זיך איינ'חזר'ן, פארשטיי לאן אתה נכנס, למקום אש להבת שלהבת, גרייט זיך! זאגט איז געווען א אלטע גוי אין אוקריינע, אן אכציגער, א אכציגער איז געווען, און און ער האט געהאט איין בן יחיד, און האט געשריבן א בריוו צום בן יחיד, איך האב דא א קרקע, מען דארף עס אקערן, איך בין אלט, איך בין א אכציגער, איך מוז עס מיר קומען דא העלפן אקערן, קום העלפן אקערן, און דער זון האט אים צוריק געשריבן, טאטע וואו, דעם פעלד ריר נישט אן, די פעלד האב איך דארטן באהאלטן גאלד און בריליאנטן און דימאנטן, מיליאנען דאלארן האב איך דארטן באהאלטן, ריר עס נישט אן! א גוי א אכציגער הערט אזעלכע ווערטער, ער איז געווארן פלוצלינג ביי א צוואנציגער, האט אנגעהויבן צו גראבן, האט געהערט ס'איז דא דא גאלד, אנגעהויבן צו גראבן און געווארן ביי א צוואנציגער, און דאס האט דער זון געמיינט. שפעטער האט דער זון אים געשריבן א בריוו, טאטע, מער פון דעם האב איך דיר נישט געקענט העלפן. במה דברים אמורים, איך קען אסאך בחורים וואס בחורים און גלאטלעך וואס 12 אזייגער נאך עסן, ער איז ווי א אכציגער ווי א ניינציגער איז ער. אז דו וועסט געדענקען דא איז באהאלטן גאלד מיט דימאנטן און בריליאנטן אין דעם נאכט וועסטו ווערן אביסל פרישער, וועסט וויסן אינגער, וועסט וויסן וואס טייטש מובטח לו שישלים שנתו, פארשטיי וואס דא טוט זיך אין דעם הייליגן נאכט. ונתנה תוקף קדושת הלילה, ונתנה תוקף, ווער ס'לערנט דעם של"ה הקדוש אינגעלייט מעגן דעם ליל שבת און ליל שבועות לערנען אביסל מיט די קינדער דעם של"ה הקדוש וואס ער ברענגט דארטן פון רבי שלמה אלקבץ וואס די שכינה הקדושה האט דארטן גערעדט נורא נוראות וויפיל מען ווייסט פון דעם און שטילערהייט איך מיין די אינגעלייט זאלן זיך דערמאנען אביסל וואס דא טוט זיך אין דעם נאכט. שכינה הקדושה, אני היום המייסר שכינה שמעו ידידי המהדרין, אשריכם ואשרי חלקכם אשר שמתם על נפשיכם לעטרני בלילה הזה, אשר זה כמה שנים אזוי די שכינה הקדושה געזאגט אשר כמה שנים אשר אני חובק את השבת הזה אין לי מנחם, און נאר ענק מיט ענקער לערנען, איר האט מיר משמח געווען, איר האט מיר מעלה געווען, בקיצור ס'איז מורא'דיגע לשונות דארטן, איך מיין דא איין שורה צו קומען דעם סוף, ס'איז נישטא קיין סוף דארטן, איר ווייסט דאך ס'איז געווען מיטן צווייטן נאכט דארטן, די שכינה הקדושה זאגט א שאד ס'איז נישטא מנין, האבן זיי געטראפן די חברים צווייטן נאכט, בקיצור דארטן אז אויף שטייט די שכינה הקדושה זאגט לכם עמדו על רגליכם והאליני ואמרי בקול רם כיום הכיפורים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אמרי ברוך שם א יום כיפור'דיגע נאכט. פייער! מען גיט אזעלכע נעמט אזעלכע פשוטע מענטשן און מען מאכט א עצרה כגדול שבנביאים, דער רבונו של עולם זאגט איך גיי אריין אונטער די חופה נאר מיט דיר ווייל דו לערנסט א גאנצע נאכט דער בענטש מיט אלע ברכות, אונז זאל מיר בלייבן אזוי קאלט? באש! אין נכונים! ער ברענגט די רשב ם האט געהאט א כתב יד פון צמח צדק, געהאט א כתב יד וואס איז געשטאנען דארטן אני מבטיח, צמח צדק שרייבט אני מבטיח למי שיהיה נר בליל שבועות ויעסוק בתורה, כ'ווייס נישט דארטן שטייט ויעסוק בתורה ביגיעה מיט מיט סוגריים מרובעות שטייט עס, כ'ווייס נישט, אני מבטיח למי שיהיה נר בליל שבועות ויעסוק בתורה ביגיעה שטייט שיזכה לכתר תורה. רבותי, וויפיל א בחור מען גלייבט, וויפיל וויל מען תורה, וויפיל וויל מען כתר תורה. איז ער מסיים די רשב אויף דעם, די זיידע איז געווען א פוסק, איז דאס א פסק אין הימל. און שפעטער שרייבט די רשב פון זיך, די עיקר נער, נישט שלאפן, נישט שלאפן חברה, מען שלעפט מיט אפענע אויגן, זיך געבן א שאקל. ער האט דערציילט, עס איז געברענגט אין זיינע פסקים פון רבי שלמה זלמן אין הליכות שלמה, ברענגען דארטן די ערשטע זאך איינער האט אים געפרעגט, ער האט א פוסק האט געזאגט, איינער האט אים געפרעגט ער ווייסט אז מען גייט יעצט אויף זיין ביינאכט מארגן וועט ער שלאפן ביי שחרית, נו וואס ענטפערט ער? א פוסק, שחרית דאווענען אינמיטן דאווענען אנטשלאפן ווערן? ער האט אים נישט, ער שרייבט דארטן ער האט אים נישט געענטפערט, ער האט אים נישט געוואלט ענטפערן, ער האט געזאגט איך ווייס נישט, קינדער זאלן נישט זען קיין טאטן אריינגיין אין בעט שבועות ביינאכט, איך ווייס נישט, ער האט נישט, ציפט זיך די אויגן איך ווייס נישט וואס צו זאגן, קינדער זאלן נישט זען קיין טאטן אריינגיין אין בעט שבועות ביינאכט. כאילו קוקט מען נישט אריין צו חשוב'ער די שחרית צו חשוב'ער די אויפזיין ביינאכט. מאך אויף דעם קאפ, ליל שבועות גייט מען נישט אריין אין קיין בעט. בקיצור ברענגט ער דארטן א אינטערעסאנטע מעשה ר' שלמה זלמן, ער ברענגט אז זיין טאטע איז געווען ר' חיים לייב אויערבאך, און ס'איז געווען ירושלים די פאפא דיין, רב איז געווען א זקן מופלג, א זקן יושב ישיבה, זקן מופלג, איז ר' חיים לייב, ר' שלמה זלמן ברענגט אז זיין טאטע ר' חיים לייב איז געגאנגען יעדן יאר נאכן נץ, איז ער אים געגאנגען זאגן גוט יום טוב. עפעס א יום טוב, עפעס א יאר איז אריינגעקומען, איז שוין געווען גאר אלט, האט ער געזען ראה פניו מאירים, ער איז פרייליך, ס'שטייט אז שבועות דארף מען זיין מער פרייליכער פון אנדערע יום טובים, של"ה הקדוש, כי יום זכינו בו לכתר תורה, אבער ער האט געזען דארטן איז עפעס אויסטערליש, ס'איז גאר לעבעדיג, ס'איז גאר לעבעדיג, האט ער אים געפרעגט וואס איז דער שמחה? האט ער געזאגט פאר רבי חיים לייב אז דו פרעגסט וועל איך דיר ענטפערן. זאגט איך האב געלערנט ביים כתב סופר ביים כתב סופר אין ישיבה, און דארטן האט מען איבערגעזאגט בשם דעם הייליגן חתם סופר, אז דער חתם סופר האט געזאגט אז איינער וואס לערנט שבועות ביינאכט א גאנצע נאכט ללא היסח הדעת, בחורים איר ווייסט הייסט ללא היסח הדעת? ס'איז נישט קיין תענית דיבור דאס איז תענית מחשבה, רופט פריער קודם א האלבע שעה. בקיצור איינער וואס לערנט א גאנצע נאכט ללא היסח הדעת, האט דער הייליגער חתם סופר געזאגט איז זוכה לגילוי אליהו. האט ער דערציילט פאר רבי חיים לייב אז איך האב געלערנט דארטן אלע בחורים פלעגן עס פריוון א גאנץ יעדן יאר שבועות ביינאכט גילוי אליהו. אשרי מי שראה פניו בחלום. די אלע בחורים פלעגן זיך פריוון, איך פריווע שוין אויך, איך בין אלטיטשקע, און איך פריווע שוין אלע יארן, ס'איז נישט געגאנגען. די יאר האט ער אים געזאגט, איך האב דא א שווערע זוהר הקדוש, איז מיר שוין יארן שווער, און עפעס א זקן האט דא מופיע געווען, און האט מיר מסביר געווען פשט, אבער איך האב פאר א מינוט פארמאכט די אויגן און זען צו די חשבון צו ס'קלאפט די סוגיא דא אין זוהר הקדוש, איך האב געגעבן א פארמאכט די אויגן, איך האב געגעבן א מאך אויף די אויגן, ער איז נישטא. און איך קוק אויפן זייגער האב איך געזען ס'איז געקומען זמן תפילה, פרעגסטו מיר פארוואס איך בין פרייליך? קוקטס מיר נישט אן, איך האב נישט געזען. אבער די אלע גילויים דאס אין דעם הייליגן נאכט, גילוי אליהו, מפתח לקדש דאס איז פלאקערט דא. מיין זיידע זכרונו לברכה פלעגט זאגן אז מען האט גענומען וואס איז געווען אין פסח, יא א ליל הסדר מיט א שביעי של פסח, ס'קומט א סוכות מיט א שמיני עצרת מיט א דאס און דאס האט מען איינגעזעצט אין איין טאג, איך פארשטיי ווי מען דארף זיך געבן א גרייט אויף דעם, דא איז אלעס דינג אין איין טאג אריינגעזעצט. מוז זיך געבן א גוטן גרייט רבותי.